Nagunsa man ka diha? Sige dira, kanara. Sige dira. Natagak nag-usap. Sige dira, dito na. Uy, tagnipis oh, guys oh. Sugba mig tagnipis guys oh. Alami aning tagnipis guys. Oh, kaila mo ni guys. Mo ni tagnipis dinis amo kinason nga. Nipis pero baga. Oh, mo ni tagnipis nga baga ug unod oh. Kini si Jai sugba rin ni nato. Oh, pinakurat ba? Nagahuntig sugba oh. Sugba ni si Ja. Kuan ra ko among halingan eh. Lukay ra, lukay. Oh, napakuratan ra ba? Oh. Kinaluto na. Ya. Basta mubuka na si Ja. Luto na si Ja. Oh. Ari ini ta. Kana usaho na nang bukad. Kana oh, luto na. Ato diha. Pikas ka. Pikas ka, pikas. Sige na, papagpagura sa nagamay. Oh, na. Nang buka na, kana nang buka, pang ano na. Luto na. Kana. Kana. Pero papagod-pagura sa nindot jud pagod-pagod ba luto gamay. Oh, lokay ra isugnod na magdaog na. Basta mo buka na. Luto na yan. Dilag among tigsugba oh. Tagnipis ra goy among tirada dili mga idol. Di ada Miss Daplin by Badon oh, daghan pug nangaligo diri oh. Daghan nangaligo. Pinyampoy nangaligo diri sa kilid. Oy, taga dis are mo. Di nangaligo diri sa kilid oh. Oh, luto na. Diri ag luto pikas diri da. Sabah lods. Ingep sa lods. Arong nagsugba diha. Nagsugba nga. Ito nang magkamang umuluto. Kanang napagod ay. Sini? Di na usa. Kanang hingang ana. Sini? Oh, kana. Dili pikas. Pagura mo kay rong. Ano? Pagurin mo. Wala lain. Sakto na. Paguron makaha. Pagura na baliha. Kana baliha po na. Ay, sayang. Kana usa. Muna bang na. Taktake. Puno naman na skuhan. Ay, ato na. Ato na muna. Sugnori og kuan. Dilaab na po, dilaab. Tah, dali ra maluto kay makuratan man. Oh, dali ra bukal oy. Sahi jud og pabukalan nimo kay. Sige pa man kag og tubig. Oh, ulpot na day. Aha. Sa. Ano to? Tungo sa. Sini? Oh. Na. Tang. Lods. Na. Unsa na, kainit pa. Naginay na. Naman mo buat di paguban. Luto na. Sige. Pakuha na sana. Paano nga.